tuaj hlub pab me nyuam no. Ces kuv coj lawv mus ua si ntawm tej tsev tsag thiab coj lawv mus leej volleyball na, qhov no ib qho ministry rau cov me nyuam yaus vim tias cov me nyuam Hmoob es ntswg tav toj no mas ntxim ntxim hlub os. Kuv coj lawv mus ua si ces pom lawv tus tub peb nraus volleyball nws tib teg tib teg lub npas no, ntawd ub me tub, muab koj caj npab los rau yawm txiv saib ho. Ces kuv saib caj npab dam lawm. Ntawm ub npaj no ces Hmoob yog hais tias niag Hmoob Meskas no coj me nyuam mus caj npab dam mag nplua lauj no yog, tiam sis tsis yog li ntawd thiab. Kuv mus txog kuv ua no, niam tais, cas me tub caj npab dam lawm? Niag me tub tsis mloog lus na, peb twb muab tshuaj qhwv lawm. Tshuaj qhwv xwb tsis tau, tsoo cov qhiav qhwv xwb, right? Txawm tias ub yog tias tsis pab tus me nyuam no mas nws tes nws yuav phib kam, nws yuav xeem hoob khab tas, nws yuav sim neej yuav dam lawm ne. Yog dam no mus ua teb tau li cas no? Ces kuv thiaj li hais rau tias lawv muaj ib tug muam hlob, kuv hais tias muam hlob hais tias koj yog hlob koj yog tij ntawm no ces koj coj tus me nyuam no mus saib loos npas hauv nroog na. Yog hais tias nej tsis muaj los kuv ua tij kuv mam them, no hais rau lawv. Ces hais ces txij thaum no los ces kuv cia li cog phooj ywg nrog cov Hmoob Nplog no. Cov Hmoob Nplog no uas yog nej paub sab tid ces yog nyob rau uas sab uas Me Pov, nyob rau จังหวัดเชียงราย na. Ces kuv paub tsev neeg no ces, kuv paub tsev neeg no, this kind of leads up to the village, trust me, okay? So kuv paub tsev neeg no ces muaj ib hnub ces tus ntxhais hlob hu rau kuv, kuv pab tus ntxhais hlob no txiav hauj lwm thiab txiav chaw nyob hauv nroog kom nws pab xa tau nyiaj rau nws niam nws txiv, okay? So muaj ib hnub tus ntxhais no, nws hu Npauj no, Npauj hu tuaj hais tias, Phij Nkiag, Phij no means brother no, Phij Nkiag, koj pab tau kuv tus phooj ywg peb mus birthday. Ces ua tias es nws nyob qhov twg? Nws hais tias nws nrog nws tus niam laus kib qaib ze ze ntawm koj tsev. Ces kuv ok, ces kuv mus tos. Nco ntsoov os, kuv yog niag nraug laus os, tsis muaj leej twg kam yuav kuv. Tsis muaj leej twg kam yuav kuv thiab, kuv paub tias kuv yuav poj niam teb chaws Amelikas no ces kuv tsis laib mus sab tid ces kuv kuj tsis yuav thiab. Ces kuv mus ces Vajtswv mam li pib, Vajtswv txoj lus hais tias seek ye first and all, everything will be added. Nrhiav kuv lub teb chaws thiab kuv kev ncaj ncees, kuv li ntxiv txhua yam rau koj, xws li kev noj kev haus, nyiaj txiag thiab poj niam thiab os. Yog poj niam thiab os. Ces kuv ntsib ces kuv thiaj li pom nws ces kuv, ub, kuv lub siab no nyiam tab sis kuv ua txuj li kuv tsis nyiam, hais tej yam tseem ceeb xwb na. Ces ntev thiab ntev mus ces kuv cia li sib nyiam, sib nyiam ces, o, kuv loj hlob kuv sab ntuj tim ub, koj hlob koj teb chaws tim no, ho ua cas kuv daim ntawv txij nkawm ho los nyob rau teb chaws Thaib no txog, o, tsis yog yog li kuv thiaj tas no tsis muaj poj niam. Ces wb mam li pib tham nws, ces kuv xav yuav lauj, ces kuv xav yuav nws. Ces thaum ntawd lawv niam lawv txiv tsis ntseeg Vajtswv, yog kuv ntev thaum nej muab kuv txiav os, nej puas xav mloog kuv li neej neeg ne? Ces thaum ntawd na kuv nyob sab ntuj tid ces kuv yuav kuv poj niam no ces kuv tias, o, ncaim kwv ncaim tij ncaim niam ncaim txiv uas ntsuag nyob teb chaws Thaib no leej twg pab koj txom nyem? Yog es kuv mus nug kuv poj niam hais tias nej niam nej txiv zoo li cas, kuv yeej mus saib kuv kuj paub paub lawv thiab os. Ces kuv ces kuv yog niam yau tus ntxhais thiab, kuv txiv yog ib tug txiv neeb thiab ib tug txiv qeej txiv nruas thiab nws yog tus toj xeem ntawm peb Hmoob Hawj thiab. Ces kuv nug tus twg los lawv muab kuv hem hem kiag na, cov Hmoob ntawd koj mus na koj yuav cov ntxhais dab tsi mus mas lawv coj koj mus pe ncig zos no, pe ncig zos nej paub qhov ntawd ntxhais li cas? Hmoob Hawj txheeb tsis txheeb los muab koj pe, xyuas lug li ob peb ob peb ob peb kuv tub ntxhais na yog. Es kuv tsis muaj kwv tij, kuv mus txog sab tid ces kuv hu los rau cov kwv tij nyob sab tim no. Txiv laus laus hais rau txiv, txiv hais tias, txiv laus, tuaj pab koj tsis tau, kuv nrog txiv ntxawm tham. Nrog txiv ntxawm tham, txiv ntxawm tham hais tias kiag mus rau sab tid, kiag mam li txiav nws li kwv tij. Ua hais no rau kuv thiab, nws muab kuv txiav txiv tub los li cas? Ces lawv kuj laus laus, kuv kuj tsis xav li cas. Ces hnub ntawd mus txog dua cov uas neej tsa tsev, txog ntawm neej tsa tsev koj nco ntsoov uas tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij es mus thov mej zeeg na. Lwm mej tuam mej, phij laj niam ntxawm ntsuab huv tib si yog yug. Ces thawj zaug kuv mam li paub txog Hmoob, tab sis Vajtswv txhob txwm pub ib lub teeb meem rau kuv kom kuv thiaj li paub txog Hmoob no. Yus xav tias yus raug teeb meem tab sis Vajtswv tias kiag kuv txhob tab tom cov koj. Ces txog hnub ntawd ces kuv twb txhawj lawm hais tias mus txog pem lawv lub teb chaws na, lawv twb hem hem kuv tias cov Hmoob Hawj no mas lawv sau nqi ntau na, koj mas lub npaum no koj Hmoob Meskas pab no koj tuag lawm. Ces kuv kuj txhawj thiab ces mus txog ntua pem ces mus txog, ua ntej no mas lawv hais tias, lawv hais tias kuv tuaj, kuv hais rau tus tuam mej, tus tuam mej ho yog ib tug xib hwb thiab no. Nws yog tus xib hwb, kuv maj hmoov zoo tshaj, nws tseem yog ib tug kws mej koob uas qhia cov mej koob thiab no. Kuv tias xib hwb, li kuv tuaj no ces niam txiv tsis muaj kwv tij ces koj yog niam txiv na, koj mis xub haus koj tsoom so xub nav ces thov koj pab kuv tus tub ntsuag no os. Hais rau nws ces ok, tau, pab kuv. Ces tias tiam sis thov pab kom kuv txhob laib pes daj thiab txhob laib haus cawv. Hais no rau, ces nws mam li mus thov ces thov ces Hmoob hais tias tej ko ces tuaj peb mam hais no rau puag teem tshoob tas ces tuaj mam hais xwb ces txog rau ntawm lawv tsev ces no muaj ib qho Vajtswv nyob hauv, ok, nej tsam nej xav tias kuv hais txog Hmoob xwb tab sis muaj ib qho Vajtswv nyob hauv no. Ces hnub ntawd lauj, ces txog ntua tom lawv tsev ces cas Hmoob Hawj ces tsev puv nkaus ces tsis muaj ib tug Hmoob li qhov twg. Yog tsis muaj ib tug kwv tij mas nyuaj lauj, nyuaj siab lauj. Es txog ntua ces txog kuv cab kuv tus npua 200 pound na, 100 lo na, 200 thiab 12 pound no, rau qhov yuav tsum tua ib tug npua rau niam tais na yog. Kuv thiab thov lawv ob peb tug Hmoob na, coj tus npua tuaj, tuaj txog lawv tsev nyuaj, Hmoob Mes Kas no ib txwm neej tsis tau tua ib tug npua li yog. Nej tau tua ib tug npua loj li no, loj tshaj ib tug txiv neej na tus npua no na. Txog Hmoob Hawj tsev ces Vajtswv pib ua num na, Vajtswv pib muab ib qho chaw mos muag rau lawv hais tias tus tub no, kuv tus tub nej hlub os. Ces hnub ntawd lawv, kuv pom hais tias ua Vajtswv nrog nraim kuv na. Txog dua lawv cov tub hluas, lawv cov uas ib dab laug ne, yij, koj los los muab koj tus npua los. Lawv coj pais, kuv lam tuav niag ko taw ua cai xwb, lawv muab tua rau kuv, lawv muab kuam huv tib si rau kuv, muab rau niam tais lawv. Ua Vajtswv nrog nraim kuv. Tag kis no kuv qhia nej, nej tshaj tawm Vajtswv txoj moo, Yexus yog tus xa, yog tus mloog, Vajtswv mas yog tus yuav nrog koj. Hnub ntawd kuv mam paub tias Vajtswv nrog kuv tiag tiag. Vim hais tias cov Hmoob no es poj ua tseg yawm ua cia es no hnub no lawv ho kam pab kuv thiab no yog. No ces txog ntawd ces txog dua hauv lawv tsev ces lawv lub rooj ntawd ces lub tog ces lub cawv lub pib ces ntau li ntau lawm. Ces txog kuv txhawj, maj no puas dim ne, txog ces zoo kiag ces lawv muab ib co Pepsi kiag rau ntawd rau kuv. Lawv tau cawv tag nrho tab sis kuv tsis tau na. Ua Vajtswv tsaug. Ces qhov no, ces tom qab ntawd ces lawv yuav pib zeem ces muaj ib tug dab laug los hais rau kuv tias, wb ua yawm yij yawm dab mas haus lub pib no, yog. Ces muaj ib tug txiv ntxawm nyob no tias, tub, tsis tau, tus vauv no tsis haus na, ces muab lub cawv tshem kiag ces muab Pepsi kiag rau kuv ces wow, Vajtswv pab kuv, Vajtswv nrog nraim kuv tiag tiag. Ok, yuav txog rau zeem na. Ces npaj no lawv yuav kom kuv mus zeem thoob plaws lub zos no tej kuv pe, es kuv txhawj. Ces kav xwm, feem ntau Hmoob tsis tshua muaj kav xwm os, tab sis kuv rooj tshoob mas yuav tsis muaj kav xwm, nyob tsam muaj kev tsis ncaj ncees rau qhov kuv yog Hmoob Mes Kas yuav muaj kav xwm. Kav xwm hais rau kuv hais tias, koj cia li mus zeem no ces lawv hais tias tsis tham pe los tau. Ces wow, tom qab no kuv mam li nug kuv cov txiv laus lawv thaum ub nej mus nej puas pe. Lawv tias pe mas koj yog tus tau yooj yim tshaj, peb pe thoob plaws lub niag zos ntawd na. Ho tsis yog kuv. Ces kuv mus ces kuv hais tias, ua tsaug rau niam rau txiv uas tau nej ib leej ntxhais ua kuv poj ua se, ua tsaug nawb, ua tsaug nawb, ua tsaug nawb rau ib tug txiv ntxawm tag nrho. Ces coj los tsev, hnub ntawd kuv twb tsis muaj, kuv thov Hmoob li kom tiam qhua, tiam ua mej koob lawv twb tsis kam no. Ces hnub ntawd kuv yog Hmoob Lauj thiab hnub ntawd kuv yog Hmoob Yaj na, tus mej koob ntawd yog Hmoob Yaj ces kuv tias yog li tsis muaj kwv tij no ces tiam rau koj tsev xwb puas tau ces nws kam no yog. Ok, ces qhov ntawd Vajtswv qhib kuv lub qhov muag hais tias koj pom koj lub zos no na, koj neej koj tsav koj poj niam tej no, txog tav no tsis muaj ib tug los ntseeg Vajtswv li. Thoob plaws lub zos ntawd 80 98 no tsis muaj ib tug ntseeg li. Ho muaj tus ntseeg tus puav nyuag tsiv los nrog lawv nyob tab sis lawv tsis pub pe hawm lawv lub zos ntawd, tseev kom yus tawm zos es mus pe hawm sab nraud xwb. Ces Vajtswv thiaj tias kiag, koj mus tshaj tawm rau lub zos no, hu ua Huab Cauj, es txawm koj mus qhia rau lawv los lawv xav li cas tu siab los yus tseem yog lawv li vauv ces yus tseem muaj cai mus lawv lub zos na. Ces Vajtswv cia li pub lub zos no rau kuv qhia Vajtswv txoj lus rau lawv. Vajtswv yog tus uas npaj rau yus tshaj qhov uas yus xav tau na yom. Nws npaj rau yus qhov uas yus twb tsis xav txog. Es kuv yuav tso ib qho video me me aiv. Kuv xav kom hauv nej lub siab, nej tsis tawm suab los nej hauv lub siab tias Vajtswv hlub huab cua no xwb os. Es kuv mus txog tid kuv mam li hais rau lawv hais tias Hmoob Meskas thov thov Vajtswv rau nej thiab os no yom. Thov txim na, kuv siv, kuv hais ntev ces kuv noj qab hais tias kuv over. Ok, tso daim video 3 nas this xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov na. Hais li, tso daim video xwb tau.